Чӑваш Енре телефон урлӑ банк счечӗ ҫинчен укҫа вӑрланӑ, интернет уҫлӑхӗнче улталаса ҫынсенчен укҫа-тенкӗ ыйтса илнӗ тӗслӗхсем нумайланаҫҫӗ. Хамӑра хамӑр сыхлани, тимлӗ пулни чылай чухне енчӗке сыхласа хӑварма пулӑшать. Шалти ӗҫсен министерствинче ултавҫӑсенчен сыхланмалли мелсене тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ултав тӑрӑ шыв ҫине тухатех теҫҫӗ. Анчах та юлашки вӑхӑтра интернет уҫлӑхӗнче тата ытти мелсемпе усӑ курса улталанӑ тӗслӗхсем йышланаҫҫӗ. Ҫынсем телефон ҫине палламан номерсенчен СМС-хыпар е шӑнкӑрав килни ҫинчен час-часах пӗлтереҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин тата прокуратура ӗҫченӗсем пурне те тимлӗ, асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Тӗлпулусем ирттерсе сыхлӑх пирки аса илтереҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче право сехетне ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрури ҫынсем те хутшӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне полици ӗҫченӗсем тӑтӑшах тӗрлӗ рейдсене тухаҫҫӗ. Хальхинче эпир те вӗсемпе пӗрле ҫула пуҫтарӑнтӑмӑр. Кулленех темелле пирӗн халӑхсем, пирӗн граждансем пирӗн пата заявленисемпе килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн телефонпа шӑнкӑравласа улталанӑ тӗслӗхсем вӗсем питӗ нумай. Паянхи куна вӗсем чакмаҫҫӗ-ха. Анчах та эпир вӗсене сыхласа хӑварас тесе, граждансене хӳтӗлес тесе кулленех тӗрлӗ рейдсем ирттеретпӗр, халӑхсемпе калаҫатпӑр, вӗсемпе профилактика ӗҫӗсене ирттеретпӗр. Паянхи кун та акӑ профилактика ӗҫӗсене ирттерес тесе административлӑ участокра халӑх дружинникӗсемпе пӗрле ӗҫлерӗмӗр, халӑхсене памяткӑсем валеҫрӗмӗр, вӗсемпе калаҫса сыхӑрах пулмалла тесе ӑнлантартӑмӑр. Ҫынсене хыпарлас ӗҫре халӑх дружинисен тӳпи те пысӑк. Хӑйсем те ырӑ ӗҫ туса вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ, ҫынсене те ултавран сыхланма пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ дружинӑра 3 уйӑх. Мана кунта питӗ килӗшет. Эпир рейдсене тухатпӑр. Халӑха тӗрлӗ преступленисем пирки, мошенничество пирки каласа паратпӑр. Машина выляса илнӗ тесе саламлӑ ҫыру е ытти илӗртӳллӗ СМС килсен те асӑрхануллӑ пулмалла иккен. Парнене илме ултавҫӑсем укҫа куҫарса пама ыйтаҫҫӗ-мӗн. Кайран вара ҫухалаҫҫӗ. Ун пек тӗслӗхсемпе те, тӗп хулара пурӑнакансем ун пек тӗслӗхсемпе те тӗл пулкалаҫҫӗ. Ҫырни пулкаланӑ, сана куҫарса панӑ, ун чухлӗ, ун чухлӗ 30 000 укҫа или унта мӗн, ним те тумасть. Кайла та тумасть. Уна пӗлес пулсан, он телефон ҫине кӗрсе пӑх та, сана килни-килмен, и все тӗрӗслеме пулать. Е тата банк карттипе хуҫаланма пултаракан вирус уҫламалли ссылка ярса параҫҫӗ. Банк ӗҫченӗ пек пулса шӑнкӑравлаҫҫӗ. Банк картти пирки е урӑх хыпар ыйтса пӗлеҫҫӗ. Палламан ҫынсене шанма юрамасть. Кун пек чухне хыпара малтан тӗплӗн тӗрӗслемелле. Номер карттисене называть тумалла мар, ни в коем случае. Пин-кодсене каламалла мар. Ну, никама та хӑвӑн персональный данные каламалла мар. Мӗншӗн тесен ӑна пӗлсен вӗсем уже укҫана та карттӑран вӑрлама пултараҫ. Ултавҫӑсен серепине ҫакланасран чӑн малтанах кашниех хӑй сыхланма пултарӗ. Тимлӗх, асӑрханулӑх. Ҫак енсем пирки манмалла мар теҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.